Ur tɛeṭṭel ara tirza ar Tizi Wezzu uneɣlaf amezwaru n Lezzayer, Mass Ɛebdelmalek Sellal, ass n ttlata, 16 di yulyu 2013. Ɣef leǧwahi n 1, yewwi abrid-is d tuɣalin ar temdint n Lezzayer, mbeɛd imi d-yemlal d kra imezdaɣ i d-iruḥen s tinnubga neɣ s les invitations ar uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu. D timlilit anda d-yella kra usqerdec ɣef unegmu n lwilaya n Tizi Wezzu neɣ le développement. D timlilit anda aneɣlaf amezwaru iberreḥ-d s waṭas isenfaren ijdiden i lfayda n lwilaya n Tizi Wezzu, gar-asen yiwen sbiṭar asdawi ajdid n 500 yemḍerḥen. Aneɣlaf amezwaru d wid i d-yeddan yid-s wwḍen-d i tṣebḥit n wass n ttlata ar lwilaya n Tizi Wezzu, anda d-walan amek tteddun kra isenfaren unegmu, am win n lebni n 5000 n tmezduɣin deg umkan iwumi qqaren Wad Fali. Tirza-agi idumen i taggara n nnefṣ n wass kan, izwar-itt-id kra n lhedra imi niqal ad d-tili ass n 4 yulyu iɛeddan. Tamsalt unegmu i lwilaya n Tizi Wezzu, dduklen fell-as akk wid yettwalin neɣ les observateurs, akken ad d-inin belli xas qwan isenfaren i d-tewwi lwilaya n Tizi Wezzu, meɛna iḍul lebni-nsen. D ayen i d-smektan lketṛa n yiɣmisen i d-yeffɣen ussan-agi, i d-iketben ɣef tirza-agi uneɣlaf amezwaru. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.